Torneiu Taça da Liga ne'ebé organiza husi Federasaun Futeból Timor-Leste tinan ne'e la'ós de'it kompetisaun intensu entre klube sira, maibé marka mós ho distribuisaun prémiu ne'ebé boot, inklui prémiu ba kampeaun individuál no prémiu ba jogu. Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Temo Gusmão, konsidera torneiu ida-ne'e sai etapa importante atu hadi'a nivel kompetisaun iha rai-laran. No Federasaun Futeból Timor-Leste hato'o agradesimentu ba patrosinadór sira hotu ne'ebé kontribui kompetisaun ida-ne'e, nune'e mós ba federasaun, kooperasaun entre setór privadu no organizasaun desportiva, sai xave ida atu asegura sustentabilidade no progresu futeból nasionál. Iha mós prémiu hirak ne'ebé iha ba kampeaun, Manuel FC, hetan troféu permanente ho medalla no osan hamutuk dolar amerikanu 35.000. No kampeaun segundu, Karketu Dili FC, dolar amerikanu 10.000, ne'ebé finansia husi Eto Group, nu'udar patrosinadór prinsipál. Enkuantu iha parte individuál, Federasaun Futeból Timor-Leste entrega mós prémiu ba jogadór sira ne'ebé destaka durante torneiu, hanesan Nilton dos Reis Carvalho, husi Emanuel FC, sai mellór jogadór, ne'ebé hetan karreta Suzuki Alto ida. No Alexander Oscar Lima Quintão, husi Emanuel FC, mellór guarda-redes, sai karreta Suzuki Alto ida, enkuantu Jardiel Pereira husi FC Porto Taibesi sai mellór markadór, ne'ebé hetan mós karreta ida. Portantu, prémiu karreta sira-ne'e mai husi patrosinadór sira hanesan Kompañia Salimagu no Metrolink. Iha kategoria Young Best Player, Dramisio Augusto Moreira, husi Emanuel FC, simu osan 2.000, no motór Honda Beat ida, ne'e finansia husi kompañia Illinois no ASB NAG. Ita sai hanesan mellór jogadór iha jogu ne'e. Ita-boot nia sentimentu? Sin. Bem, antes atu ko'alia, ha'u la haluha atu ha'u-nia boa noite ba ekipa média tomak. Em primeiru, la haluha agradese ba Maromak. La haluha mós ba ami-nia adeptus ne'ebé mak suporta ami másimu. Ida-ne'e mós sura iha ami-nia voting, ha'u respeita tebes. Sentimentu orgullu tanba bele hetan mellór jogadór ne'e, hanesan primeira faze ida ba ha'u, atu ultrapasa ba iha faze tuirmai. Karik, ho títulu ne'ebé mak ita-boot hetan, ba oin saida mak ita sei halo? Sin, ho títulu ne'e hakarak reprezenta de'it ami-nia coach, Pai Ri, Pai Basten. Obrigadu ba aman nia dedikasaun tomak, edukasaun. Ha'u hanoin katak ida-ne'e mak ha'u bele aprende ida-ne'e, bele sai lisaun di'ak ba iha ami-nia buka ida hodi ba oin, futuru sai di'ak liután. Preparasaun ba oin atu nune'e bele garante nafatin ita-nia prestasaun jogu, liuliu ba iha liga. Bem, kona-ba iha liga, ami-nia prestasaun, iha ne'e jogadór maioria naran tama ona selesaun, ami maioria 10 pessoas ne'ebé mak tama iha selesaun, ne'ebé ami apresia nafatin. Ami prepara di'ak liután, garante katak iha liga ami mai ho tátika ida ne'ebé mak úniku atu atrai adeptu sira hotu. Primeiru, agradese ba Maromak, ne'ebé durante akompaña ha'u. Ha'u sente kontente, ha'u tama iha Clube Emanuel, bele sai kampeaun ba Taça da Liga époka 2026. Em primeiru, ha'u hanesan reprezentante ami-nia maluk sira, primeira kontente, bele, primeira vez sei joga hamutuk ho senior sira, no bele kampeaun ba Taça da Liga ida-ne'e. Ha'u tanis tanba ha'u sente kontente durante ha'u treinu, treinu esforsu, atu hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Ha'u mai husi Timor-Leste. Husi iha be, ha'u treinu husi desde ki'ikoan, iha Mulia, iha ha'u-nia suku Mulia, no ha'u treinu iha Baucau, ha'u treinu Baucau, ami joga munisípiu, munisípiu, ema halo selesaun, no ha'u naran tama selesaun nasionál ba jogu CPLP nian, ha'u mai kompete iha jogu CPLP, depois de liu tan jogu sub-17 ba Xina, no tama ba jogu selesaun nasionál sub-17, no foin daudaun joga loke ba Taça da Liga, iha regra katak tenke sub-17 tenke manán-tolu mak tama. No iha ne'ebá sira coach Emanuel kontaktu ha'u, ha'u bá treinu iha Emanuel. Ha'u sente katak tanba mai ha'u, mai husi foho tenke mentalidade forte. Be ba ha'u, katak kompete nafatin, atu joga kontinua ba nafatin. Nune'e mós, prémiu ba kampeaun individuál kada jogu ida-idak iha alokasaun totál 10.000, distribuisaun ne'e kompostu husi dolar 6.500 ba ekipa manán-na'in, 5.000 ba empata, no 3.500 ba ekipa ne'ebé lakon. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.